Una know what time it is as I enter your screen, I dey enter your eye. I still remain your favorite host, Mad Max of Studio Madness. And last week, we been do am again. And some of una been dey call me, say, "Make una bring this boy, bring this boy, bring this boy." The boy wey teach Neptune how to produce. DJ Khaled, una know now, una no dey see all these things for news. Na me dey give una first hand. But una no tell anybody o. I no dey. But before I go bring this my guy come, Spinner, Spinner, una know Spinner, Spinner na him boy. The guy too good, he good. But wait, before I go bring am come, make I go sip some water. I dey come. Yes! I tell una say I go come back again. I never, never, never disappoint. This man wey I wan bring come, hey God, 2020, 2021, 2022, na him win all the award. Na your favorite one and only DJ, your girlfriend favorite. See, as I dey tell you, your girlfriend dey eye am o, but you no go know. Now, I want to bring my one and only. Oh God, e don happen again. One sound! One sound! This boy. Boss, boss. Okay. You don dey dress well now, abi? You feel me? No, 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 no. Your girlfriend don dey give you inspiration now, dey dress well. I dey warn you o. The last time that I came here. See, hey, hey, wait. I dey warn you o. I go tell your oga o. I go report you o. The last time I came here, sit down here, I don bring one better artist come. Sit down. Sit down, open, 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 open the beats, make we dey know wetin dey do. So you do. Hey, hey. Na so. No interrupt me. Yes, my people, as I been dey talk before, I wan bring this celebrity DJ. Hey, as when we dey for lockdown, the guy dey spin. He dey give us joy. Check am for TikTok, check am for Instagram. The guy dey lock every, he dey shut down. Ladies and gentlemen, hey, give it up for your one and only celebrity DJ Anyhow. Who dey? Jesus, who dey? Jesus. Who dey take car? Hey, who dey breathe? Who dey breathe? You want say, eh? My God. Hey, una calm down, make God use una. Hey, DJ. How far na? I dey, I dey, I dey. I dey be. I think, wait. Sit down. You don sit down. Na big name. Na big name. Abi Anyhow you dey watch Na big name. Na big name. Yes, so DJ. Yes, so the only DJ wey get double anointing. You wan take am? Cha, una dey feel am? I tell una. I tell you say Spinner na my boy. You dey, Mona, no loud am, no loud am, no loud am. What's up? Eh? Abi Anyhow na, you no understand. I know. Calm down. Thank you, boss. Welcome, sir. Where you no go? Correct. Give me, give me, wait, wait. You no go set mic, make him vibe for us today. E be like be amateur. I don overcharge. E be amateur. Eh? E go give una, una go feel am. Una go feel am. What's up, bro? What's up, people? Is your girlfriend favorite DJ? Your one and only celebrity DJ Anyhow, man. Yeah, yeah. You want make I give you? Fast now, set this mic now. Guy, dey do fast now. Correct. Hey, you know what? You no wan give am, you no wan give am headphone. Hey, Baba, give us something. Who dey? Hey. Yeah, my people. Who dey check am? You wan try? Hey. Ah, wetin be this now? Wait, wait, which kind nonsense be this now? Abeg, kill that beat. Kill that thing. Wetin be this now? Wait, make I no give you beat again. Which kind beat be this one? Who be this one now? I no dey like this kind thing now. Ah. My people, e be like say this one mad pass me o. E be like person wey I come studio. But we go see where e go end. Yeah, my people. Yes. Yeah. Yes o. Yes. You dey feel me? I dey feel you. Yes o. Yes. Na the DJ Anyhow. Anyhow. I don show like this. Hey. You wan try? Yeah, yeah. Who dey take am? Yeah, yeah. Eh? Yes o. Yes sir. I'm here to drop the nonsense wey dey make sense. Eh? You feel me? Eh. Who dey check am? Eh. I say who dey check am? Eh. Show me who dey check am. You dey look me. Baba, when you go wan start to sing now? You deaf? Are you deaf? You know, no be the vibe be this. Eh. Yes, my people. My people. Oh. Oh. Yes. Oh. This is the Anyhow DJ. Oh. Yes, you wan collect? Eh? Abi you wan collect? Groundnut abi? Baba, sing na, sing na. Sing wetin? I tell you say I be DJ, you wan make I sing? Wetin I wan sing? You no dey hear? Your ear, you get hearing impairment. Yes o. Yeah. Yes. Yes, this is DJ Anyhow. Anyhow. Yes, Anyhow. Anyhow. Yeah. Yeah. Baba, you don Yes, my people. You don sing finish? Are you deaf? Wait, I've been giving you vibe upon vibe. You dey ask me whether I don. Wetin dey worry? Dem dey do you? No. Na me deliver Don Jazzy like this. Anyhow. DJ Na me Anyhow. bring Spino out. DJ Anyhow. You dey ask me whether I don. DJ Anyhow. You wan collect? No, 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 no. Eh? DJ Anyhow. Collect this thing. Baba, you confirm. DJ Anyhow, you confirm. Nto, DJ Anyhow. Nonsense. DJ Anyhow. It is I don't know. Wetin happen? Na una two plan am, abi? You like am? No, no. Last week na you. Na this week na him. Na una two plan am. He no deliver. Deliver. He no deliver. He no deliver. Yeah. He sing. He pregnant before. He sing. He sing. My people, e be like these people. I dey talk am. Their hand dey inside. They wan comot me for this show, but I no go comot. I go find better person next week. I promise una. Make una no vex. You dey laugh, abi e dey sweet you? I go still tell your oga say you carry woman come studio. You think say I no go tell am? I go tell your oga. Idiot. As e dey sweet us, e dey pain am. As e dey sweet us, nonsense. No be you carry am come? You carry DJ Anyhow. You come enter studio, dey do anyhow, anyhow. You do that one come. E be like that thing. E be like shot put. This show is beginning tougher and tougher. DJ Anyhow, nonsense.